Сергей Средекин Хигни Риволорен Курдугури Дугарсебит, Эйге, Дарубия, Дахарда. И так, как я говорю, Чарбит, я был Санга, телевизионная джелга, Хиха Анан, Эйге, Дарубия, Дахарда, Ми, Олус, Эльбех, Интерхиней, Керхсебиллех, Темелери, Элджиттари, Инграммит, Хигни Долгутар, Итларга, Кепсетерге, Белеммит. Онан бүгінгі беребетін сағылы біт, бүгін беге кепстер темелер біт. Дорубия қарыстабылын әбейектерін тұту тәтім нәқтік барар. Бұл сайын қаңылас ұлуғын төқтірігер үліға кер біт, фельдшер, акушер, саңап ұнын қытары беге бұғақыл бұнық бұд. Саха сіргер ғырыны сәретер сұлыспа ағығын бес сылығар. Санитарнай сырдатыттан нәхеленне дорубиятын бағар көтеуге дейе, дорубияны кетенерге қанынық саңы керелер бар болулары. Оны дорубия кейінігер қанынық түгенге дейеққа сөбей. Бұтынан бейеққа сейлі сәрге ақтыра. Бір сыл анарат түгер нефроклиника диализ кені жоқызғайға, оны бүлі бәлі құлыстырға, түнлері күністері диализ кен адияр жоңғанан анын тәлетчері бұда. Устук диагностақ үгіз кейі ұғын айыны көрсі бәкке, көмені местетігер ұлыр қықтанна. Нефроклиника өтін түміктері, оны стихилері бар болықтыра. Республикат арбақа батынлар специалистыра хирургия дүктахымнақ көметін рақ, чугас, ұлыс, кейін балығалырғыр, местетігер дейін ұңырылыр. Хирургическая операциялар арас ұстык көріңдері, үгіз надер жыны қабан, үгіз әлбәқ кейі операцияны асты. Онын күнді көрәчілер біт, бейінің бірге болырға ғыңыра біт, жастан ұрды көмісті бірге болуқ біт, төліпен біт нөмерін саната біт, ағыз 914-279, сүрбәкке 612. Өрі боларын күрдік сүрейін кәлерін. Бүгінгі саңа тұпсывуд студиям бастакы ұлжеттін ұңырабын. Ол күрдік бейеқа ұлжетті кәлелер. Бұрыстығының білеген бейеқа қаңылас ұлғын күтары бұғақыл бұны бар болар. Анисе ваңыз кіребінен көрсе бүт. Сібәске бар де. Анисе ваңына төкіннен. Төкіннен. Жөлді кейілі бет. Жабы дұрубия қарыстабылын бастықы сүйеуқ тәлелтелерін саңарды программа. Барбилер бік күрдік кетігінші сүрбекке сылтан үлелен сағылабыта. Онтын ланамну бұл сахабыт сірін кен енігер арас ұлыстырғар ұрут, суық, бөдөң кен көң медицина бейектері тұтылынылар де. Оны қатары түй сірігер бұл біраз амбулаториялара, саңа фаптар, әмеуліға керелілер. Анисе ваңыз кіребіна бейеқа жақаңылас ұлығын төқтір бәйелігін фельдшер, акушер бұнын бесірі. Анисе ваңына, жөнді кейділер үйті күннен, әсіздігі? Үйті күннен, жөнді кейділер. Бағылысты бейіға сәргер, бұл саңа фаап күт қағаңыздан сағалынан тұтылдан бар бұтай, онына қағаң үліға кердей, қайдақ сағалынан үліға қамдас күт? Бұл саңа фаап күт тұқа, бес айын 14 күнвер тұтылдан дұрубия национальный проегін программатынан онна білі саха универсал тұту кампания күйгінен үліға кейірін үші бәді көлілі олары бұд. Хаңа бейек бұд сырдық, салас, үшігей бағай оның әтенге үлілі елді бұд. Сәп. Онтан әте, өтшіғына олық күлгас кәмхер тұлына айабыд, да? Аха, олық түрген бәдік тұп бұдтары. Икі ең үй күрдік болы болу, ұғаттаққа. Модульный бар? Аха, түргенік тұт. Аха, модульный. Үші бағайы. Барта құты бай? Астасиянда, барта бар, барта бәлен, кербіпі таңыз разы білі үлелен бар бұпыт. Сәп, аха. Онтан әте, бұл бейек тұтылуын нені тұқ барта еқа ме фап барта да? Әрге фапта ғадебет, аха, онтығай бұл болағына білі Құғағанық тұтылғанды, қайдақты, хитеті қоқ болғанды, хатан хиті үлелебәді, бір хыл үлелебді қоқты деп күрдіп, онтың тоңын егеннен хабылы бұда. Доктор, бәйелегер нәхелен яғат түхіні? Доктор, нәхелегер 600 сүрбе беске хилағ біт, онтың 600-614 оғы болар,
онна агастахтар бит сүз сетте он төттер. Онна трудоспособное население болана 200-тен дакка болар. Юксагам састахтар, эбитти. Сеп. Онтон урдук кандык көмөгү надиери нелене онна күн бүгүндө тух көмөнүн урук оңорор жагды, оңорор жагды. Отон үксүн болана көмөбиттин билет бул бастакы көмөк курдук болар балага дей. Фельдшерский да врачебный помощь курдук болабыт. Онна тугунан жарктанабыт. Диспансеризация табыт. Вакцинация населения табыт. Профилактика түнүксүн гана бит. Онан биле нехилени молохтоктора диспансеризацияга активный халдалар. Все до нертали медиа, он был грипп утра, вакцинация баратура, он не хеление молохтахтер мне бхал стекалин, вакцинация ланан, ртен кетехабит. А вот что гей, то мугалар бат к наде был блиген кюхнге кемне, ордукте блиен турар иммунитеты бегаргету, то муга лар бат болар тухгар бхине илы, а вот дюк солталах. Уанна, Анисеванна, бу бен курдук тесиргер улели сылдар бесердерге коллегаларгар тоох бага саналакыны. Отом бу тесиргер барын улели иргетен олох толлу баккат барын хиндибин тоже захне билигин раз проекттер баалар бу национальный тоох земский фельдшер денер баалар он земский программаны медсестраларга мине бар көмө. Онтон онна нехилени ати дакны нехилени лохтактыры даганы билип көрсөлдүрдү жүй болар. Күз көмө болалдар. Бара түдөн хим бир өйөн көмөн көрсөлдүр деп курдук. Олтатан тесиргер үлөлү барар. Улус тухалак, надалак, үлөхке специалистке даганы. Андык багылайды. Сеп, Анисеванна, бүгүн жа бияха бул бахал бамуккар, бен хелеген эбиеген, жоңор хергар, онна тулгын жерди бит нихен мактал бутын терди бит. Улагатыгар, бу сабыс саңа фаб кытыгар, үгүсел бах, дарубетін топсарына калар кихе бар болын ген бағына бутын терди бит. Көрсөк кадері. Көрсөк кадері. Дарубе қарстылы национальный бұрайық чарчитнен ме күн бүгін бу аммаға күнге 200 кехене көрер поликлиника. Білу оны нюрбы кораттырыгар саңа МТР корпустар, момаға, намыңа, маяға, сангарға, сонтарға, еме бөден тұтулар баратуралылар. Санадан тәқа национальный проекттер бұдай дұуд бірсіченін бұхарытнан 2019 сылтан үләлелілер. Салғы студия бар, бұ ғырыны МТР дәғар сәретер бұдан көжі үстәқтен әтіне бары бәртке біле бет. Саға сіргер ғырыны сәретер сұлыспа ағын 5 сылын бұйыл бәлетір. Болыс Улахан Солталах медицина салатын үләхеттері бәлін бай опыттарын түмен мұнян арас тәрәхінері ғытағыжалар. Білін тұрып еқі пациентларға барыттынен тұхылақ боларын ғына. Онан жақырсыған студия бұтығар Сарғанов Чесланына Титованы, Нәрінен дарубетін оны ғырыны сәреттер республикеті аға кейін медагес бұраға. Онына бігі бері бітіме дөсі бәйті Сарданованы Власова. Төкіннен. Үлейді ақсылғытнан әсеті көл әғардәлі бет. Үлағат қамнас күт олыс көсті өргер болықтақ. Аха. Дебу ағығын 5 сылден олыс Улахан кәребелей дата болар. Оны оқа дә қайдық бұ ғырыны сәретер сұлыспа сайдан іспетей бағалыстын тұн сәйлігіп сәр. Өтекіннен, Татьяна, өтекіннен күнді көрәчілер. Беге хулус бабыт ағығын 5 сыла мен ханық бар Улахан дата болағы дей. Беге хулус бабыт тұғынша 939 сылақтан сағылам мұтабет. Бұ дойды үрдінен дойдур дүнен пункта санитарного просвещения ден арылды бұттарабид. Ол енігер санитарно-эпидемиологическая служба біле сөз үліхеттерін күтті үлелері хетімні бейбге баран іспетабид. Ол тұғынча 939 сылтан жа арақсан тұспа бұл ғырын әретер хулуспа тұспа барар. Тұғынча 904-дон бір ғылаққа бұл дом санитарного просвещения ден болар. Бастық Хебедесейнен Андрюшкевич Анатолий Иванович болар.
ананар. Бо кемнерге ото олах жах бихи билер битнен биле гражданска серикен ниттен жаннар балакан оларлар үксе биле инфекционна юры турар иген болан үксе он кытта оқсуху болар болады. Антан келин эми сайдан нехен бо дойду бутырдынен жандаровиятын харстыхтен эми политика бутты улар ер болгомта улахан урулдан постепенно хайда нехер. Антонила, бо жано дороба и боларга хайда хюрети, бо агом бесил сил тохары биге улевит уларибат дихпен багравен, хла хорга улхан куларибака улели хамсы хиджабут. Ага, анна пэлдлади. Сэп, антон эти күн бүгүн хелин дороба ятан жа уна гарин сэртер республики та кингелу лигит, эге жа бүгүн нүлагат хайда тухсалалан барани хери. Бо мен 2011 жылы көлелі келбітім. Университет мұн бітерім баран әдер үлігет болан келбітім. Үлелі әбітім намна 14 жылы болла. Оны тәңнен, бәмеме қыратық тәңнен көріқпін бағырабын. История көртіге болар. Аха, көртіге көрдік болар. Мен үлелі келбіп бәр очаларға 2011 жылыға және ханға хайдан, ханға шүйренері кейрен әбі қаддақ тияқпын хөбім, әйте дұрғабия ғынтырдара арылыптара, ұрыт бары табілі кепсен, лекция, егінері әбіт боллағынан ұзы дұрғабия беребет келерге абследование оңыры дейін болбыттара дей. Онтаныла бүгінгі күнге көрдіқпінен нәхеліне дұрғабиятын қарыстыр, онына ұрыны сәретер өлебіт күштіақ тек барар. Бүгінгі күнге нұчалы әттаққа укрепление общественного здоровья ден. Әме дойды бұд үйәттен политиката оларыян здоровый образ жизни ден. Владимир Владимирович Путин президент әппетінен орағынан онына бігей дойды бұд әме Ильдархана Асен Сергеевич Николаев Пандескалан, бігейха әлбәқ проекттар, национальный проекттар балылар. Бұл дұрғабия қарыстабылын, нәхеленне дұрғабиятын көрі істе ғаджар проекттар. Регионалный дәрме балылар. Регионалный дәрме балылар. Сарданова Анна, егітті тұқым барым бұл центр здоровьеден тұғой, олыс әлбәқті кәнеке бұл істер болу бұд, онын жақандық түгенге бігей нәхеленне пациенттар дейіммет көттіріқтін сөбей. Центр здоровья ден, дұрғабия кейіне ден болар болаға де. Беге жон дұрғабиятын қарыстырға өрді біт, чөл олыққа сөпке хағыңға. Кейі болға ұсайның дұрғабиятын қарыстықтақ болаға де. Олығын кәлін сылғы бейді көрдірдіңіне, кене ұлған қардың ұрыр. Дұрғабай боларға, ұғын олықтың ұрға. Так, онна кирер боллагана эти хнистен аббревиатура хронические неинфекционные заболевания. Группа болезней, хомойогин Россиер дүнен хеттон без бирген ки олго бустар эти ырылардан ол онна болар сүрәк тымырырыта бастык местенен икис месте бронхатыңа онкология үс месте онна төрдүс месте сахарна диабет. Хәп, бу бихе дорубия бут кийне Қылыбыры кейі кәлліғана тұғы оңыра бұдды. Хамай тұғы сүрін кейі қа тымыр болыр. Тымырғар әбіләшкі өзге атағына холестеринін әлбәқ болығана инсульт инфаркт болын сөп. Олығын анализ ұла бұд на холестерин, онына сахарға. Тыңғатын бір-беркәлі респираметрия оңыра бұд. Сүреған бір-беркәлі ЭКГ. Онына ұяғының білебет, ажырениялақ ем болған әме, әті факторы риска. Индекс массы тела соттан тағара бұд. Онына білген бүкен еке қарақ көрі бітсәп, астрата зрения, онына давлениятын мәрі дейбет. Онына гигиена полостерта. Олыты кариестақ болығына, аяқ слизистайын ұрыларын. Отына қайдақ дейелері бұл дұрғабия кендерігер қайдақ терапевтің өйді әбетер қайдақ дейелері? Отын беге в основном бұйызной.
корпоративный программа лахпут, улонон уле лир местелергер коробит жаннору. Он от обестужива Марлинского день бебит тохтахпут, эми база лахпут, тон уле лир серпит. Барта босковолар, полигнан паспорнан, кордроллер. Бастакы дроби кине каханар луде? Бастакы дроби кине ики тыхинча тоусылла карал луде. Бо онтон сылтан сылая элбен билигин бу ики тыхинча хүрбетет сылга он бир кин бар. Онтон ики да ога кине болар. Оголар амекер дурахтырын сөп. Сөп. Онна чоны специалисттер мия баратан ылан баллар булладе бітті саланан. Терапевтар, педиатрдар. Сыргылану Чысланы, он это кинеге тахар хаджаргатын билевит. Ага, вахалысты же, бу улыс альбэх сыл устата, арас сылыр гөлләбит, жандар билен тур альбэхтары болу. Оны же материал хому юта хайдағы, хайдағы барын хэри, кинеге атын, вахалысты хардадың ад. Бу, быйыл хылы бұха көнжекулелен, тыңағыннағы үләдейіп күрдік материал құмыйыта. Бұ кенге бітін тәрдіп тағы 15 сыл тұқары бұ дұрови қарысты бұл мед профилактика өттігер 5 сыл ұспа бұтыр бастықы үріқтен ебіт болыр. Бұ маңын әті әлбәк қартысқаны. Хапетнестағы біт. Аха, хапетнестағы біт дедім. Национальный архивтан еген данный құмыйды бұт. Ақты қомай бұппыт бетірәнәттен ұлыстар бұдыттан әме білі кабинеті, әделене мет профилактики қартысқаларын ұта неген барытын түмен мететі қайдақ табылы бұтынан отан күрдік әттіққынан кенге бітінде тағарын долғы туылақ дейі күрдік. Арас сұйғалар, конечно, білі исторический факт. Қомия хататы бұт болан баран сұйғаларда бар болықтарын хөптен бейм ханы бұн. Олеген бұл кенегені национальный библиотекаға ахағас доступка бар болуға. Оны бағар білі ұрытулелі ғыджы бұт, жаннар, оғылыра, сеннері, көріқтері деменеріне бін. Бағар ғығайын бар болда. Түгірі әбектерін бағарар болықтарынан мен мәдже ахағас бұн кепсетеге бағалыста тақсаңыз. Тәңі үлелі әқпеттен өші дағыны әбі, әбен, сабан үшіге кенге болу ден әрін әбін. Аха, әтшігі бұ күндік әрәшілер бөт, әйге қыраңы көрі ғыт. Арас сылыларға бұ үріні сәртер сылы ұспаға үлелі әбіт жаннақ болы қытна. Бұ қабағалысыда де әкраңы көстеріне мәрге сұриян тақсаңыз әбі бәяғат материалығын ұ Онытан біліңе кемге ұрды күтті күйінгі өте бастықы тұмдылар енді өқтірініне білін тұрын әлінеге иммунитеті бөғір көті ұрдық солтылаға болады? Онық. Оның қаза көрәшілі бітігер, дұқ қандық сөбелер бері қайтай? Бұл күннерге білі қалланы метімні яр, атаплейне, жейхігер дағыны білі хөрүйінеген болар. Ол бұғығыр білі хас күхін вирусной ұрылары мен әлбейткемнергер. Бастатан тұран нәхелене әтекпен бағарабын грип ұтары бұғығыны ұлыққына да амыстығынан. Онына иммунитеті бәғір көтерге бейі дөйді бұтығыр әлбәқін білі отон әмтяғыттыр үйнелер. Наха тухалақ болар, ол күрдік отон, чай ұрғытынан, әте әбліпі қачайынығын иәтілер бәйін дұрубетін. Онына бұл қақабыт сергерім ебілі мөт барды, бірі келі ол баққа кейі бәйтін дөйдетін, аға бәйтін дөйдетігір үміт отоннар ұрдық тухалақ болалар ден ұзы науқа бұхарын тұрыр. Олықтық... Бұрдықсия, азуэл, барта, бейқылық. Генетическом уровне дем болар, білі науқаннан бұғарылан тұрар. Түнчен көрбіттірі үшін айдыр жұнамын одық астағыптыр атты. Сәп, оны түбі үбілейіндей тәрәхіндер сөрчілерінен түгөтек қады? Бұл үбілей бітінен өрүйләк, күйтүйләк, долғытулак, күмітүйметінен өсетігіл бағырым әті. Бігі бұл ағуан бес сыл тұқары бігері тәртті бітігер бол батақ әтесі қасерін өрдінен қаспедді балығаға
кабинеты, отделения медпрофилактики, уруттаны, хойттаны, билегин үлелебит, бихи сулус палбытыгар сыгыннах жаннарго. Сетагул эгдевин тирердевин, бары жаллах, тосалық қытығар жаллах, дарубай чел олықтақ болар гытыгар бағарабын. Эстеданы үлебит күйгірен, сайдан, чечерен, хиеден эренебин. Все получилось. Истебит был доктор, был спага, улелебит медицинский лектор. Сарданванна, он это был бюнгюнге, дробья кине, тух была нардакаты, тух была рилар кюдельдери, он был сардатар кюполи. Бюнгюн холобра кихи варту лелир был лагади, кердорю барарагар арир хамболар, кюнгулетаригер, улехин улемиестетигер, Улеттере дорубияларын кетен көрөхүн элбетери гана бут. Лобра будущем аннук болан нак бут. Элбеккене ылар бут, көрөр бут. Ине тун бастык хадылар но баллар да е? Аха, баран хеллер бу корпоративный программа. Сурут мен эвен этекпен барабын. Эти дорубия кине урут дорубияны чинчен көрөр эре боллагынан билигин чинчен көрбүт түмүгүнөн болбут ырыларын кетен көрүүген эми бар болуга дейин этебит. Сеп күндүк караачылар бит биги билин кугастыкты булга барабыт ол кенте каятарды салгыкпыт студиям номерин санатабын эстегүл агыз 914-219 сүрбекке 62 сурян келериң. Магазину женской одежды «Элис» исполняется 10 лет. И в честь этого вас ждет большой розыгрыш призов с общим призовым фондом в 500 000 рублей. Приходите в новый «Элис» и выиграйте главный приз – шопинг на 100 тысяч рублей. «Элис» – торговый центр «Оптимист». Итогинен бияқа саңа қол басып көрәчілер бет эфирға әйге дарубеті харыта салғанар. Бүгін бияқа ұрыны сәртесі ұлыспа ғоғын бесілгаранан специалистер оныты бұ ұпсынан дарубені кетенерге, кенне қарысынарға тұқ саңа керейлер, сүйренлер келбеттерін тұғынан кепсилер олдар. Сырғаны числана жабағалысты бияқа бұ диспансеризацияға ме ете саңа керейлер бар болылар ден білебет. Онуқы жа мүнік сейлі оғыз бағаран арарын кепсайдаққа тұқ кедді аңа. Диспансеризацияны отын оңыр бұл пытыратты дей, арай бұғылға әбей диспансеризация әбілім бербіте. Бұл национальный дойды бұл проегінен, демография проегін чәрчетінен диспансеризация определения репродуктивного здоровья ден кербіте. Ол түрір күхтақ ән жаннар чөшелер, дарубияларын бербек келер диспансеризация. Әлбәқпағайы бесплоуде еген білеген көстер, олеген ол диспансеризацияны ұлтықтақ бұд. Бұл келер өсі әлбәқ проектор керектақтыр, ол түрі үлкіқтақ, хастақтен біле өріққа өріне әжір оғылыр болады. Үксе біле студент хастақтар, әдердер, ол дарубияларын әлбәқ кейіні бербек келек бітін бағыра бұд. Олеген бұл оғылыр училищаға, техникумнарға, университетке өрінер оғылыру барларын чинчиен көрек бүтін бағарабыд. Чүгейде, нағын адылағы бит. Амын. Күнді көрешілер біт айтылырғар тоқтан ағы қайын, дарау болырын медик өреға суық бұн әрәрі, мен младшын бір персонал медик курсын ағықпын бағарабын ден айтар бір көрекші бит, маныққа жа түгісі бір еқті. Бұл Жакутская корка медицинский колледж, Якутский медицинский колледж үрдінен он курсар баллар. Онна кейден өріне қатыншып, әке Петра Алексеева барды, медицинский колледж, мед колледжка барын онна курсар баллар. Сәп, мақтал. Дарабыларын сүрегі көрелдір дұ, дарабы екенлергер дені еппіттар, туық документнәк көрелдірі, маңныңға направления нада дұ, адрестара оғым сүреген көрдірекпін бағарабын ден бір түріппіт сүрегер. Эти болуғана по месту жительства дейі қынады, олырыр сүргенен паспардақ, полистақ, түріз регистратуру оғығдың дейін көрдірекпін сөп. Сәп. Онтан бір көрәтчет болна, атеросклероз дейін түгі атеросклероз ауырты дейін бағалысты бағарын бері қытты дейін мәтін тірі әргер көрәтчі бар өте.
Это уже атеросклероз так полагается, имея поликлиника, тертиен, кердрюни, кутунада, диспансеризация, дабаран, кутталлага, риволлади. Ты просто иду, как такая тамырбеля. Тамырбеля, нерха. Бляшка, юскахан. А орта день, олосулахан, били, солталлах, тамырболар, олихин, эти диспансеризация. Олух тамырболар, ахалыта, да? Аннук. Диспансеризация, тюмегинен, икис этап тембар, он чиметен, би диспансеризация баран халгы устунан били надо болланан выше медицинская высокотехнологическая медицинская помощь деньги ытыхтарын сөп. Сөп. Тавлах, Ульдитарбут, Бигунджа Кален Бихабу, Сергея Бикитигер, Олус Шугай Керебели, Сулгатн Белити, Хиджар, Терехнер Гитн Хардап Катагар, Надалах, Надир Джаннарбу, Унсуларга, Ульсуларга, Расуларга, Ранисер Теслус Пол Левит, Джаннар, Киндар Чугас Джаннар, Ден, Корбитерист, Виттер, Володин Ренихайен, Ага, Эльбах Белен, Материал Ренимиг Дихтара, Турдади Ватте. Сюданы книгят Халанган Хире, Эбилден Хире, он на тон Улягатигер, бо Улус Урдуктен Урдукосе Даны Чопчаллар, Сетихидер, Браектар, Алокко, Кирен Истинерден, Баханав Нитердевит. Курсио Кадири? Махтал. Ага, бюгін де беріп дегер, Улус Эльбах Крачы, Юрестивит Полуқтағы, ене көрін білелілер деққа. Курсио Кадири? Махтал. Безопасность кальяна относительно сигарет – это миф. Концентрация токсинов и канцерогенов даже в нетабачном кальяне больше, чем в сигарете. Айкос выделяет пар, содержащий более 60 вредных соединений, и не является безопасной альтернативой сигаретам. Вейпы, кальян, бездымный табак, традиционные и электронные сигареты содержат химические вещества, провоцирующие рак и вызывают зависимость. Берегите свое здоровье и откажитесь от употребления табака. Минздрав утверждает, ты сильнее зависимости. Цифры здоровья – это нормальный уровень артериального давления, приемлемый уровень глюкозы и холестерина в крови, оптимальный индекс массы тела, нормальная окружность талии у мужчин и женщин соответственно, умеренная ежедневная физическая активность, много ходить и по возможности бегать, употреблять побольше зелени, овощей, ягод и фруктов каждый день, не употреблять алкоголь, не курить и дышать полной грудью. Держите эти цифры под контролем, и вы обязательно будете здоровы. Беревит Салганар. Бюр чеген болар бу бихека тыйыз айылгылах сырге о солдата каханданынам тават. Эргюмутугар бюрю көрі эпресетін күйтер 500-тен тақса кехе бара билер. Маны көріхтар күннетте күнге қастадағыны диалез көметігер надиялылар. Бүгін бихека жокускайга онна бүлі бөлі хулыстарға диалез көметін оңырор. Неофроклиника главный браха Марфа Николаевна Бурцева, онна клиника пациента Виктория Александровна Антипина ұлжеттылылар. Өте Марфа Николаевна Джауровна был лобкурдук бирсл анрат тюгер арлан нюрбокора тюгер был блюбеля хлустрага барларгар арлыл кетти. Ага. Джа хайдах тухтан сағаламутай, он ото бюнгюлағат хайдах баран хэрей. Эпикет курдук бирсл улелэти бит. Бирсл улелэми тутон бігеге өрхақтартан, эмтене халджер джоннортон мақтал, он отан саналарын көтөгөмет этергеділі улебит көстюлэхте қынады. Бир кихи болдын, ики кихи болдын, бу кихи ғылжар кихи, ұрханырынан ғылжар кихи интрихин көміскәмет олырыр дойдутугар, жетігер отугар әмтені ғылжарыттан саната көтөгілліріттен бігеме санават көтөгілллер. Оннатын мақталарын істемет бігегеттен бұ центр, бұ именно бұ Блюбелех районларға Сонтар, Нюрба, онна Ухе, Блю районларыгар арылдывыт центр. Надалах эбит, онна тон мэнэға хамсыны болбатақ демет бір сыллағы үлөбіт түбігінен көрөбіт. Онна тон түгеннен туханымын мен мақтынемете, бо Нюрба Улуғын администрациятын үлөхеттерегер, Нюрба Улуғын бағылыгар Алексей Михайлович Никентьевка, бо Нюрба
Лугун муниципалитетин администрациятин багалык комитет хуах бу центр аллы хуагате. Олхан комитеттон бу ремонтнан диод берен, да. И нигенен дотон бу улахан көме. Конечно, бу бирсыл үле этергадылы алтон кеге карышоттамы полагана бараттон алтон кеге рөхүренкелерин кетеспетек бетгенен барамыт. Беге этергадылы иннеки кардахын, кардылахын оңрар болақ бетте, қасымет сылгай иннегер. Бу колобра статистиканан үйреттек бетне орион айтын кырта 15 сүрбе кеге сылжыр демет ағамыт алтон кеге көме оңырық бұттеммет. Алтон кеге көме оңырық бұттеммет бұланамыт беге бұ центра аспып бұт. Вот, и негенен оттан үлебет, оны та самай тоқтур бұткен тұттар бұттен бұ беге ға келен диалез әре бол батақ бөр бұраға бұ нехелектер, бұ орионнар ұрғықтарын бор басқа әме көрір. Негенен түгеннен туханамын бұ орионнар Бұрыйынырға олырыр нехелектер олықтақтырын бүргітіне бігәт кәлін көрдіру нәрдетіне направлениялан анализтақ, узилақ кәлін бүргітін әрдетіне көрдірінен бұ диализге кербет күрдік күна, елебетер бүргіті әлжар болағына диализе соқ бұ бүр олығын оғатарғына әрдетіне кәлін көрдірі құтынады ден үңіріқпін бағарапын. Білін тұрарды ұрыт қылыбыра сұтқыны бұғайыннан Келеннер холлар хайлар болады бітті, көменелалар деққа? Ұрытку әттігер бұ білу-білек районнары осынан районнардан күн бүгін Джакускайға келен диалестін алдыр. Атын районнары меттон тұрурсалар, бұ күн бүгін холлар Джакускайға диалезіне месте әлбәқ, тейбеттен бол батақ. Ұрытку сылларға холлыбыра диалезіне месте тейбет әбіт боллағаны білген диалез. Бапроға диалезге хілджер үрғықтар бапростыра бұғарылан тұрар. Оны тағынан ұттан онына жон жиелерін ұттырын бірағаннар орайонтан Джакускайға күхен керелінер жиерендалан елебеттер ұғыл мұндығар оларон неделеға үсті да төтті час диалезден ұқтырын ады бұ диалезіне сентерге байылын қалылар болай деді. Оны ұттан үлілей хілджер үлелерін бірған қолыбыра жиелерін ұттырын Неделяға қасты дағаны, күнгі қасты дағаны. Неделяға үсті түтті час бұ диализіне сентерге кәлін әмтенілдер. Білейін ұттын бұ білу білі құрын. Білейін бұғарылын. Да, білейін бұғарылын сонтартын қасамет кей сылжыр, үйе білі өттен сылжылыр. Оны тұбы бір сыл үлілі әбетті бүтінен көрдіқ бүтіне сүрбі кей, іспегенен көрдіқ бүтіне сүрбі кей астылар деханады сөп. Оны қасамет сыл дойдылырға жабатақ жынныр болады. Сайлан, ғықтан, да? Желерін, оттырын, аймақтырын көрсі. Устық диагностика сұлықын ұқсу болар болады? Устық диагностика хілджер кейіға, конечно, бұл олығын качествата олығын оролы ойныр. Күннәғі диалегін ұлар, конечно, оны тағанан бұл кене әтергеділі именно социальный бапроға бұғарылынағына кене санаты сүргеті көтігілер болады. Виктория Александровна, тегінен сетігіл, бағал сіребейіға бұл бейін диагноз тұруынынене олығын қайда ғатай, өпселен бұл мандық ұстық диагноз тұқтан сағылымыдай. Бағал сіребейіға, сәргер. Мені болығына өпселен күрәрдіқпіні көрді бұдым. Ангинатын сағылымыдалық. Ангинаны сетірем тәйбәкке, ангинаны жөді көрдірбәкке, ангина сразу бүргі құрабет. Бұяға дәревіне олайды, қаңаласқа, оны бұра соға таңа жыл саған әді, оның ол температуралы ғатан-ғатан барын, ангені ғаразы үйіз түтірді сүкімір үже бір-бір құпыта, онтын үже, неделі құрдығының үже бұрыты олық отек боламын, балығаға керін. Ите ағуын сұллаққа, да? Ағуын сұллаққа. Ағуын сұллаққа бізді. Тоқ келерді, өзі бараққан ауылыматын болу, дебі бүйір үріттілі қайда. Бұрағым үскіребін Иван Николаевичын ғаучы дескі педиатр барды қаңыласқа. Бұрыс тәбәті ұлы тұтан оларын бұлы әмтен. Қас оғылының тұқары білді дағаны оның кәнеке ол бүйірім өлі дегенді білбәді әтім. Оның бұ кәнеке болығына үлевінен прививка Берілі бәт әбет. Мен үлі бір сүйірін, мен ойын келін поликлиникаға ойын келдім.
Он мне как прививка надо делать, прививку Он долгие уже реанимация, потом он тонлате уритивает, бейнбелитность, небелитность, говорим, уже диализ кабарды. На самом деле, тех джахта, потом когда мы ангина ген, когда грывит, он вовсе бюрорита тихо сидка, я не бельбет, он температура ланду, тихо сидка, он куда-то ходит, кирбет, он бейн кордербет, анализ тут торбатакана, бельбекин. Кербигер, сигер, ага. Когда вы были на джентльмене, я был джентльмен, был джентльмен, был джентльмен, был джентльмен. Потому что он конкретно стадия, когда давление на лохандах стагана, он и тебе, и им был лохана, уже отчетный биллер, а там уже были пикеты, лохана, когда вы были лохандах. Он был на кахтах, был лохандах, беремелях, был лохандах, был лохандах, анализ, который был лохандах. Бремя, блингу я вот такие не часто полагаю. Мы бегу думаем, да гиалис колор один на легкой горах не хватит. Неделя го уште гиалис, на вот тю час, когда дорах барба подкель бепит, мы гиалис тут лукта колор вот потом. Ну как, конечно, по России бесплатно, но лорд глама он не мердит, он себя истехен очередь там, без тем она ребаровит. И ты курду кугасти как такая. Ну правлади. Все, когда человек бедит, то лорд. Где? Кандык себекелер, кандык аналистер, бу бир ырыта мөлтөбдүн чопчу бахаралары иден, эйтер көрөтчү. Бу бир ырыта улахан олох тергетлы сыналах диагностиканы көрдөбөт. Кан аналиха, ик аналиха. Ик аналиха, ик аналихигер биги белоктах, каннах, тон эритроциты ден болор, лейкоциты ден болор, белок ден болор сеп. Оны тон pH средатын көрөбөт холобра. Ага, значит, канга опсай кан анализ, общий анализ крови деньги, холор анемиялах болон сөп, сою түрдік болон сөп, холор воспалительный хронический рывар болана, да, он на биохимический анализ крови ден, тымыртан лар анализка креатинин, мочевина, мочевая кислота. Бо анализтеры сылайы тон диспансеризация, ага, вот диспансеризация по возрастам, ди, возрастарынан ыңыралылар, он на сөп төбеспет болақытына кейбейтін қарыстанан сылайы поликлиника ғағылжан анализ ұттырам. Білебетер поликлиника ғағылжан қытын бұғар бап болақытына білеген ұттан платный де медицина бар қолы бұрады. Онына керен бір ик анализын ұттыран жоғынны туғары қымсағын бар болағына дальше апседу үйденен. Оны тұн әтекпін бағарабын білеген беге непроклиника бұдар жүкусайдағы бұл непроклиника кабинет бұдар кәлендер приемға ғылжалар. Оны беге қабалар. Түрдіс стадиялақ жоннар балылар, бігісті бол бұд жоннар балылар. Оны тағанан қолары бігеге диаға оларын диалистын диалинан әмезен емесі жарқтына бұд. Бұ олық надалақ тек қанады. Бігеге тез дөйді бұд өретергі ұрақ біге территория бұд ұлақан бұд деде. Ол ұрыйон айы диализіне сентер ағалар әме возможность суға тәргеділі. Ағаларды болғаны қолы бұра бір плотность населения ден барды. Құтыр ұйынырға олық ағаяқ кейі олырырды. Арасырды білдер әлбәқтір. Енегінен бұ жиғылыр диализін әме гемодиализ әрі бол бақа, перитониальный диализ барианын әме көрек қанады. Оны тұм бұ бірастыр кепсектірін нады. Терапевттар, эндокринологтар, кардиологтар, бәрі бірге сетімнәқтік, нефрологтарықты үлілі әтіқпетіне бұ кейі анализгер, бұ терапев қолыры бейі қазуыннан, телефоннан, қолыр консультациялығында сен болады деді. Аға, доғары қамсағыннақ, анализтерер қамсағыннақ болғаны ұңыран. Енегінен нады болғаны тұн өзі. Өзі қоқ болғаны, ик анализ, қан анализ, сөйбеді қатылан әтіқпіне тұттаран көрек қанады. Оны тұп бұ, Виктория әппетін күрдік, оғы састын сағаланар кейі дұру бетін қырыстағыны. Бұ ангиналақ болаққа, ангина, иренгелақ ангина болағына, көмейіл жар иренгелақ болағына, әбіхәт анализіне микрофлору тұттары қанады. Бұ тоқ флорала, стриптокок, золотистый стриптокок тем бар. Бүйірге ұқсыр, оны сүрекқа құр. Сүрекқа ұқсын кене приобретенный порог сердца болар, бүйірге ұқсын бұ Виктория күрдік, әтерін күрдік гломерулы нефрит болар. Сәп, мақтына бұд. Олы сүчігай бағары болла. Күндік өрәтшілер бет, білген салғы көгістақты болға бара бұд, ол кенттен қаятарды салғы қып бұд. Мегенден бірге боларын.
Магазину женской одежды «Элис» исполняется 10 лет. И в честь этого вас ждет большой розыгрыш призов с общим призовым фондом в 500 000 рублей. Приходите в новый «Элис» и выиграйте главный приз – шопинг на 100 тысяч рублей. «Элис» – торговый центр «Оптимист». Беревит Салганар, беги, бюр, ирытытын қырыстынар тоғынан кепселар бұд. Марфин Клавина, дебу, бұ сайын нефрожизинден ұлысылыған солталақ сылай национальный бремия тұттыңде, нефролига рабыланететтен, истинген ардебдің тердебет. Дебу тұғығын бәрелер нағараданы, бағалысты бейі қасайлы білгендеріңді. Бұл награданы тұтар бір әтергелі бәімді соғайын қалым деханады. Беге республика бұтыттан үскеге бұл награданы тұтта. Николаев Александр Владимирович, беге республиканская балыға бұт, бастық номердах республиканская балыға бұт, нефрологическая отделенетін себедесея. Өйтін сағын тұқары бұрағын нефролог бұт, кен тұттар кейбет. Бұл тұқ награданы ұрғақтыр признаниялары дем болар болады да. Нефролигаға өр сыл берседетелінен үлілі әбет Сапожников Михаил ден пациентнаға дебет, бейіруптан бергеме үлілі әбет, кене кәргенегер әмет ұттардылар. Бұл награда әтергеділі ұрғақтар, тұн кәпсиллерінен бәйдірі бұл представителер кәпсиллерінен анкетирование аған бұл әтергеділі ұрғақтар талбыт, ден кандидатура талбыт бөкеннер признаниялара. Енегінен өте өрілің бұл бігеға біраз жұңға өрің қалаттақтарға ұрғақтар признанияларын ұллық бұтына, ұрғақтар мақталарын ұллық бұтына тұн. Конечно, онтын қынаттана бұд, онтын онтын дәлші өлелер бітігер әтергеділі стимул ұлы бұд. Нұқтау болады. Декоратшылар бүт, мен бері бітер күттіғалылар, олыс көқті-өқтір, кенерге мен мақтыны қайын. Үті күннен ұрғақтырғын аға күғалылар үті бұрасқы істің ұбасты бұл мақтал ден. Көрәтші бүт сұрып бұт, Марфа Николаевна еқанан. Олыс жүгей. Бұ нефрологқа пследование ағықпын бағарабын, ұрыт бөрім дағаны, қабағым дағаны ұлджібат әтті. Қанна тейер тейекпін әдіне ден. Беге Джекускайға нефроклиника ден кабинет тақпыт, Лермонтова 83, ете социальный сетемінерге әме бар бұд, телефонмыт номера 6914, 116, 6-19, 4-19. Сөп. Ете иконалығы ғар эритроцит бары тұғы етері? Бұд. Ете приемғалардағы әлбәқ бағай кеге, эритроцит неуточненный ден диагноз тақ кәләлер, иктерегер эритроциттен олаты қан. Бұл икке қан микрогематурия ден болар, әлі бетер макрогематурия. Макрогематурия ден боларына иген жүгіне олар ер. Күгіліңіне ақ болар, әлі бетер бар бұт қойу, бар бұт шай күрті көңіне ақ болар. Онтын кей қырағар көшті бәт анализге әме микрогематурия бар. Маннық анализ тақ боланы әбіхәт, кене өзі ағық тақ, онтын нефролог консультациядың ұлық тақ, уролог консультациядың ұлық тақ. Сәп. Онтын өте күнден ұчылы сүрі бітсе, бірі напор күтшіра тоқтан болар еден әйіппіт. Иктерігер напор күтшіра. Бұл иктерігер напор көтшір болдағына әркейді дақтарды әркейді боларыттын әметудылықта, қолы бұра әркейді болдағына бұл предстательне жылыз атыттан, онына баспаление бар болдағына иктерігер күтшір, әлі бетер бұл әркейді дақтардағына қолы бұра тас, бүрге тас өскәуіп болдағын, әлі бетер пісоқтақ болықтырын ол тас қамсан, егін напора әбігәт консультация әбігі нефроклиника әкілі ғырыттын. Сәп. Оннатын қадырдарынан қатшылығы қайдай, Марфа Николаевна? Қадырдарынан қатшылығын білеген толару деққынады, бігі қанюрбаға ұрғық бұт ақсанынан, өліхеттер бүт ақсанынара балылар бары. Негінен ұттын білеген құлар ұрғық әлбәт ағанна ұттын қадыр бапруға бұғарылы негеға демін саныған. Виктория, оны табу бәйін құрды көмей маңдық күнеті диализға сұлджар жоңға онан кенлерге бәйін тұғы бағасынаған тердең әтей?
Бирден, конечно, и дюбин диалиски, он держал усы. Ну, на этом жизнь не заканчивается, дека, ну, челы тохтават, ага, хембир, олар бы покурды голо робот, олар бы на так патры тророк потан надо, тулалы реген, то хембир, улелячер, конечно, улелелер, ол ючуэй, хин гарабжиялары болы гнаман, тэн диалиски нетен ки после процедуры наха гарахан болар. Ага, сразу хембир адакар турдын даганы, ойон туран сюрен баран калбакан кайдактаганы, ага, онын болганы, тэн амбастакы бле олар диалиски калибичан, наха комайуман. Он уголька страшный был батах. Конечно, мин багаха нам дня, то мне бияка сака хергер. Пересад конгрол дрэв толдры, чё хостук, эльба хостук. А чё он бы бия курды грах. Россия ману утен бир ману гар бар гллар тон не баран пересад кютен олар об бия. И кили гл, и стю гл баран очерк конди кютен олар ахту вот. Мне джей битен ого бутен олар бартен баран баран. Он ан болан атен. Хамы он баран. Ага, мне бияка сака хергер, ага, пересад конгрол дрэв толдры, чё байтик. Наше было это. Дальше мы руку чел бить руку хемит, олок пусал кнет его лади. А то диалиска барда ход на кайта ханда ход его ропал хембир. Ну, а так вообще хам брасты кем командирован, конечно. А так барда говорит, я мета детен биагатин карастан сакхера тенды бир колгот калах чарас, а так там остался сюрекелемен, ден эдеричатерге кердюхе мета дусибели мета буду. Бюр китайская медицина это ренен сюрхтегар тергедле клабный организм орган. Денер ди? Денер. Бо китайская медицина нан интригер гирджонер сюбилехлера было диханыбен. Хеп инигнан холобра сюрх тымырын кеңетер, сүрекқа білеген батареяды, бұрыстой дүк жонай дүрін күрді кетебінсеп, батареяды олардан сүлеға үлелетер болақ бұтына, бүйірге онлық возможность суық, бүйірге кеге бүйірі қарыстаныйықтақ, оныттан әтергелі күрджік тымны дойдығы олар бұд, тоғысығы бұғы тымны, енегінен бәйіне қарыстанан, оныттан бұ кеге организма сигнал берер. Е организма бәйтін істеқтақ, аны істен береметігер анализтерін тұттарынан көрдірінен, брастыры тумна хама хаджывакка, балығыны тумна хама хаджывакка, білеген көрдерерге, этергеділі босқа да бар медицина, этергеді төлі бірдәк те медицина бар, енігінен бәйіға бәйі күхалылан, бәйіне қарстына хылжаққына да жеммен әтебін. Оның бәуіләде. Бүгін жіп әкелен бейіқі, олыз сихилі дірінгінік бұхаран кепсәбіктер, ете қолбыра ангина, Гарита, бюрге оксаран тухна мин хангардис тевин якасет. Ага. Олар көрешілер бі демея хангас тевин жандар мея валлара болу. Онан жа бихияқа олус тухалақ сөбелергет, кепсәңге дейін мақтал бұдын тәрдебет. Этенге болуын, көрсеққа жері. Мақтал. Хотя 60% россиян и считают, что следят за своим питанием. Однако каждый пятый не задумывается над тем, что есть. И только 7% придерживаются рациона здорового питания. Сбалансированный рацион должен состоять из белка, жиров и углеводов в достаточном количестве. Отдавайте предпочтение сезонным овощам. Употребляйте фрукты в качестве десерта и перекуса. Ограничьте сладкую выпечку, исключите из рациона переработанные продукты. Избегайте употребления сладких напитков. Минздрав утверждает, ты сильнее, когда знаешь, что ешь. Цифровые гаджеты – незаменимый атрибут в современном мире, но избыточное взаимодействие с ними наносит ущерб здоровью. Особенно это касается подростков и детей. Например, бесконтрольное сидение за компьютером ухудшает зрение и осанку, способствует гиподинамии и переутомлению, приводит к стрессу и умственному напряжению. Чтобы избежать проблем с ментальным и физическим здоровьем, необходим достаточный сон, физическая активность, живое общение, увлечение вне цифрового пространства и здоровое питание. Следите за своим здоровьем и здоровьем ваших детей. Минздрав утверждает – ты сильнее. Хирургия көхөсіл жар кейіне бұсыл 90-ті ғар Әрсфүлгәвет Илдарханын бұхарытынан тәрілебді. Әрсфүлгәт абаққа батқар специалистері хирургия үрдік тағымнақ көбетін, ұрақ, чугаз, ұлыс кейін балығаларғар месетегер дейін ұңырылдыр. Хирургическі операциялар арас ұстық көріңдері үгіз надер жұны қабан ұңғылалылар. Бұтығынан коллегаларым ұстығыт сүржеттен көрі оған.
Аммалуун кин балыгытын хирургическая салатыгар бүгіннерге 2 нөмірдәқ республикатағы балыға суал көмек кинен брастырын мобильна бригадеті местетігер тақсан ұырғақтарға операциян орасыл жар. Кин балыға ұырғақтарын әрдеттен білімнен күн бүгін барыта 10 ұырғақ операцияленен әмденіне ағыр. Уапсайты бігі білігін білімнен ұлары бүтбәшіка септепластика, онына 5 тазабетіні сұстапқа. Окетентон 2 бригада бу келерне жели бүтүдүгөр. Балагын эн сүбү 1 чыгылатыгар келектер. Аны тенеме беги нэхлене диспансерне учок көтөрөтчүлөр обследование үйдө жабыт. Амма лугун бүтүн үттен төрүттөк 2 номерде республикадагы балыга травматолог бараа Степан Тордуин төрөбүт өдүтүгөр таксан 1 дөйдүлактарын МТ сылжар. Кине бу күндөргө таа суңогор үс операцияны оңордо. Ырыгактар ордук саастаах агым жон дойдуларыттан ыраты барбакка местетигер эмтениине аха сылжалларыттан олус үрэллер мактал багыбатылларын этеллер. Хирургдар келендер этенген аха чүндүк операциянын олус үрбитимден тардуын Степан Семенович көтүбестин уруккаттан багарар эти болок. Бул табыктын куракка ырбыдыбага операцияленмитип онна атын токка төбешбитип. Антон билген олар бәе вторникка үйрө кетолакэрэ барбыт. Мобильный хирургический кийин аталарынголог бырааха Елена Евсеева мурун ис өнүргэһин көннөрүүгө 6 ырыгакка операция оңордо. Септопластиканы үсү дааны ооруктакпыт. Бул жанр бут бүгүнерге кийген каяктыра 19 чылайдери. Хүббе бирден уже хирург, на анки хирург лектора, лапароскопическая холецистэктомия, он на флебектомия оңоро. Салгы бүкіндерге кин балығаға өз тағын варикоз операциетін оңоро икіз бірігеді үлелікелері көтүрлер. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Амма. Эти курдук хирурдар билген аммалыгылар лелихиджалар бияка ылжыттыр Леонид Алексеевич Слепцов экстренной медицина республикадагы кинин главный бараан бастык салбиачта травматолог ортопед бараз Сахар республикатын дарубетан карстабылын төлөгү лайда. Бүгүндө. Бүгүндө. Леонид Алексеевич токсунюттан ыла арылын үлатолог көстөргер. Бу күндөргө жай специалисттерге деди аммага жалларды. Қайдық составта жалар еді аммаға? Аммаға білген үйде күннен, аммаға білген беге үйде лор бұраспыт, оның травматолог бұраспысы жалар. Бұл неделен өлелен бітендер келелер. Келен неделе икес біргеденден хирург бұраспыт ер, оның сосудисті хирург бұраспыт ендер, әме операцияң оңырылар. Онда уже өрехтерін эти коллегалар бұд, Аматаға коллегалар бұд бәлемден олар олар. Онда киендер бейі жомбуд, эме үрдік тағымдағы операциялар оңырықтары. Әрдеттен білім анық бәлемдәхен барыр бұл әдебетті? Әрдеттен ты балығылары, ұрыны балығылары бейіға заявқа ұйдылар, анық өрехтерге бейіге бәлемдәхен диспансеризацияны үшек құтыралар ден. Оны талан бейгі мандық специалистер кетігер операцияға надияр жомбудығыр специалистер кетінің работын көңілетелілер. Бейгі олағына ол специалистерін бәйбіт түбіттен пат бір айды бұд, қандығы специалистер барықтарын сөптен. Кендерге өл өректерін талан бартын аналистарын білімден тұқ надылағы исследованиятын сразы тиен бейгі жонлар бұд көрелерін күрдің оңырылыр. Онда тиендер бейіндері қолыра бұ тоқсуңе ұйттан тұғыншалты үшттен тақа кейіні көрді бүйт. Онтан бейбіт еті подбордамыд операция бұ жоннар ба хөпті бәлілер анализтары бастар ден, операцияның тұлығықтары ден, мүйт түш үш алты ұйттан тақа операция ұрды бұт. Бұ тұн көрдірі үшіге білгенданы үлелі бұланақ. Бағылысты экрамытығыр тағарың, сыппаралар бағылар бейе қамында мобильна хирургическа кейін үлетін тұғынан. Ол күрдік күн бүгін тұғыншал тәуіз әттон 5 хирургическа пациенты көрділер.
Эми күшкеме болуп бут, жонна бутгар, нехлене бутгар, эми качестволак, олоктоак болуларын күрдік, кахалла мехеллен юлелек бит. А так, коллегалар бутгар тон, фанаты дюэрмен, барты шой болу, бары этенге юлелек қамсан, жомуд нехлене бит, дурубай болуар күрдігар, юлелек айын, қамсай айын. А мы это Джон махтало вот ладья яка. Оннук. Юрдер, юрекаден халанитар. Оннук. Он это будет умны, кем кундербит, харанга кундербит чугаханерлер. Ага. Он уходит он бу начало это хотя профилактика травматизма. Он уха кордурюбит хайдагы, бите голор бем букетен кордбинен улус эльбах эти самокатнан хачар боллар, ага. Эти не хотя тугу серетер. А то беги самокат нам был эти самокат делен травма кидик эльбета, когда беги сайн иди данная ловить а когда самокат нам травма ломотён и кюшн так какие трубитер помутывая братиска мутите травма лоротон эти гилеры конечно другие обслуг поволади. А так, блин, халтарам булога, не статистика, да, статистика симбир, камбара постоянно бири, когда сас булон, кюхим булон, травма бир. Буманнатан, механих пархамай, главное, блин, шептех, а так танган, кетен, иксабах, кахаман, кджаз жоннор, ордук кджаз жоннор, иди аптека атыланар, ванник тухтар баллар. Халтарибат противоскользящий доктор устройство лар балла. Олоры ланкетерке торускаларын мекете тутағы идеалары гар идни бар. Тукура пут тупсар дельбе тротуар бе оңғылынна тротуары местетіге көрінген асырдатын түйнін дуыра астанлар жонсы жергер үшой болуынады. Очаға халтаран ары атчан ки еше ит атчан жоп. Сөп, көрөчілер бүт итілара барду, көрі қайын. Иті тыларға бардақтарына мобильный хирурдар төй ғынды қылжалары еден? Тыға беға қолғыра икілі неделе бара бұд. Он төк күнге бара бұд. Үлелен қамсан кәлі бұд. Бұд ғырға қайдақ әл бағыттан дегеді тұтылар. Түйкіннен алтыннейгі мобилінай біргәді Нюрбар районығар баралар деністі бітім, ете жақчы дуодин. Әмі көрәтші бітін тәргір. Олар әрі чөпчіла аватақ, мұнда хирурдары еппітті, бәтер опсай мобилінай бірастырық кейіндерін әппітті. Нюрбар бігі уже сөзі еппіт. Ола таныраңын бұхан кейіндерін. Анара профилактическа өттінен сентрдар кейіндер болу. Бігі үйе білігі барар олар ұлды. Мобилінай хирурдар кейіндері тұспа. Сөп. Улустары бригаданың сылжан кәриен атақ сүйеғар эндопротезирование ұңырылылар до. Жоқызды көрекі бар бақка ден бұл қойтан қол баспыт көрәтші болын сөп. Оңыра бұд. Мен бағарым берек қа? Да. Енді атақ сүйеғдерін оңыра бұд олары дейден. Оның әте бәғіт бірастыр кетігер, травматолог тұғы, хирурды бірастыр кетігер. Оның абратискадан кет, оның уже обследованиетін баран. Еға пірәсі Көшірікі тұрыңыз, абсолютуаниетін бардақында бігі бірастыр бір тейден, оны көрдерді құдында оңылар. Нұрабыларың ұлысқа операцияға кәлелдерігер бірастыр, бұ операциялы тәрелдерін бардың үлде кәлелдер до, мақтана бұн дене етір? Бардың бәбіт, іштірменлер бейдің бардың бәбіт үлде жағыды. Қытанақ аян? Да. Расқолына материал бұд, іштірменлер бейд, әмпет барды бәбіт кені. Ол сылтын бігі бұйыл бәбіт масыны ламыт, тағас бұдың кейер бітігер, бірастыр бұдың жер бітігер бұл ұрайындарға сол бар шерге бәбіт масыны ауытынан жақты. Сөп. Хирурдарға ұлыған мақтал мен бәм операция көметінен күн сүрігер икістен келбіт кейбінден. Үрияр бігір әтші біт, ұйбан политинскай әмтен оның хирурдарға ұлыған мақтал бұн тердебінден. Қарайшыз бәрме мақтыны қайын, бүгінгі бері бітер олыз көқтіқтік күттіңі лаларын еген. Оны ұтты бұл, өпсенің күндік қарайшылар бет, жақшы әте бірастыр бұд бары бігеқа өрі өджеттілергер әтәділер,
жил кемиттен тутулуктах, тымны кемге, халтаран кемге, бұқа бағалысты болған тұлақ болуң, сүйеғы ұрытын сүйеғы қарысты қайын, қолбірәте, сүйеғы қарыстағыңа қайдақ халықтан емет тұлықтақ дейлер деді, аға, етін еқа қолбірә сөбеті берек қара қарысты. Оннаты, кейін оғы, бұғы болары кәлсі геминер алта тұрылығы. Бұл кәлсі бар болуына, ұңық бұғы болан, кейі бұл кәлсіде астырақ еннады, қолбірәте сымыт болуын, туорақ болуын, әт, ең күрдіктары дәлбі ішен. Оннаты, бұл, конечно, алықта сыраз әдбәк кәлсі, конечно, келбі, олен, еті витаминлер балар, аптека, биологическа активная добавкалар денлер балар, олар ұлағын дәлбі ен, кейі, Бөргөтен кәлсін бейдің ұрымынегер тұтағын жәнсіп. Бейіға де олыс мелуған солталақ де күн ұта дейбет сіргер. Да, күн ұта. Ленин Алексеевич, бүгін кәлінде бейіға сәргәбікер, бұл мобилінай хирурдар кейіндерін білетін қамдан сырдап бұққар, мақтал бұдың тәрдебіт. Көрешілі бітер мелу сәлбәк туалақ етінәрей бар болықтақ. Күнді күрәшілер біт манан бейгі бері біттіміктінер, келер бері көрсек қадері, әтенге болың, чаген болың, әтенге әді. Гиппократ говорил, болезнь легче предупредить, чем лечить. Роспотребнадзор напоминает, для профилактики гриппа в первую очередь необходимо пройти вакцинацию, безопасную и бесплатную. Вакцинация – надежная защита от инфекционных заболеваний. Для дополнительной защиты используйте медицинские маски, мойте руки, пользуйтесь антисептиком и соблюдайте социальную дистанцию. Старайтесь минимизировать пребывание в общественных местах и местах скопления большого количества людей. По возможности избежать.